Allinchamusqas kachunku pichuchimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kuna aparimusaykichis kay canal Ayni Estudios nisqata paykuna wicharichimunku askha mosoq videos chayman uchkitaman uchhika wicharichimusani qankuna qhawarinaykichispaq, riqsirinanchispaq tukuy takiy runasta. Chayman hina kunan qhawarisun kay video kay takiy runa Rosario Peredo nisqata chantapis ñawiripusaykichis uj yachayta paymanta kay tarini el raphi elias-blanco.blogspot.com nisqapi. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Aini Studios porque ellos han subido varios vídeos de los cuales voy subiendo poco a poco como de todos los artistas. Hoy vamos a ver al artista Rosario Peredo y también se los voy a leer un poco de su biografía para que ustedes se enteren quién es ella y si ustedes conocen de ella, sobre ella, todo lo que sepan comenten en la caja de comentarios. Es muy importante para que aquellas personas, ya saben, que coincidan con esta video reacción, tengan una buena información. Les pido a todos mis hermanos bolivianos, ¿no?, que hagan eso. Y si no conocen mis hermanos bolivianos, pues aquí también van a conocer un poquito de esta artista. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poco sobre ella, que he encontrado, no, es un artículo, no sé si artículo o algo, pero está en la página elias-blanco.blogspot.com, ¿no? Como ya les he comentado. Dice, Rosario Peredo, Rosario Peredo, Oruro, Bolivia, siglo XX, charanguista, estudió en la Escuela de Música María Luisa Lucio de Oruro y posteriormente en la Escuela de Folclore de la misma ciudad. Perteneció inicialmente al grupo Antahuara en 1985, fundado por ella misma. Luego creó el grupo Olaridad Andina en 1989. En su carrera estarían otros grupos como Splindic y el grupo femenino Bolivia. 1992, en 1988 fue elegida Ñusta Boliviana en el Festival Nacional de la Canción, Oruro 1988. Y en el siguiente año también es laureada como Ñusta Boliviana Laure en Cochabamba en 1989. Discografía Boliviana Morena 1993. También decir que ella es la directora del grupo Huaritas, que también es la directora, no me acuerdo si es de un instituto de charango. Me podrían comentar aquellos amigos o que sepan más sobre ella en la caja de comentarios. Lo que sé les comento, lo que no sé pues ignoro como se dice, ¿no? Bueno, ahora sí nos vamos a ir al vídeo y vemos qué es lo que nos va a cantar. Rosario Peredo nos va a cantar Vivir junto a ti, Toba, en ritmo tobas, quiere decir, ¿no? Es cuando dice toba, ritmo toba sería. Vivir junto a ti en quechua sería Kawan Kawsayta Munani. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también ustedes todo lo que entiendan o conozcan con respecto a la canción o si hay lo que ven en sus países, comenten. Es muy importante. Qankunapi llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, tukuy imata yachasqaykichista chaskita hina aparichimuwaychis noqa ñawrinaypaq chanta ñawrispa qillqamusqaykichis qankunaman. Kunan qallarina qhaway. Rosario Peredo. Bueno, antes de empezar a seguir viendo esta canción, el compositor es Gastón Guardia, de los Kjarkas. Él lo compuso en ritmo cantu, ¿no? O cantu, como se puede decir en otros lugares. Este ritmo es Más o menos como el huayño, así, con ritmos de zampoñas, quenas, así, más o menos bailan en las áreas andinas, ¿no? Para realzar a las mujeres, a la warmi, como se dice. Warmi es mujeres en quechua. Y cantu es la cantuta, es el símbolo patriótico de Bolivia también. Ahí ya, eso les puedo comentar con respecto a la canción. Esperemos, si, yo creo que sí van a poner ahí quién es el compositor, pero bueno, y como han visto, Rosario domina el charango maravillosamente, es por eso reconocida como Ñusta. Ñusta es como decir una reina, ¿no? Así más o menos del charango. Qankuna llaqtamasis yachankichis kay takiyta pichus qillqarirqa karqa kay Gastón Guardia kay grupo Kjarkasmanta yachankichis. Pay qillqarirqa kay takiy ritmo kantu nin, takiy kantu nin, wakin ladospi khatu ninku, kantu nin, k'antu ninku, Chay chayta qillqarispa takirqa imarayku kay takiy ninman unay runamasinchis tukuy zampoñaswan, quenaswan, bomboswan, chayman hina kay wayñu hina tusukuq kanku, muyuykuspa tukuy ima imarayku warmita kusichinanrayku, warmis kusikunankurayku chay suwaq takiriq kanku. Kunan kay imaynatachus Rosario charangu waqarichimusan, ch'aqwaku, ch'aqwaku waqarichimusan, ritmo toba, wajinitataq kanqa, chayta uyarisun. Lo que he dicho que como ahora Rosario va a ser en ritmo toba, que es muy diferente el ritmo, ya vamos a escuchar cómo hace el llorar, como yo digo, el charango. Charango es ch'aqwaku en quechua. Eso es lo que vamos a ver ahora. Quiero llevarte, amor mío, sobre un sueño volando, sentir el cielo en las manos, sentir tu cuerpo vibrar. Quiero que vengas conmigo, amarnos una vez más. Quiero que vengas conmigo, amarnos una vez más. Ahí lo pone, ¿ve? Dice Rosario Peredo, Vivir junto a ti, letra y música Gastón Guardia, dirección Milivoy Ignacio Aini Estudios. Ahora sí, seguimos escuchando la canción, es muy importante. Quiero llevarte, amor mío, sobre un sueño volando, sentir el cielo en las manos, sentir tu cuerpo vibrar. Quiero que vengas conmigo, amarnos una vez más. Quiero que vengas conmigo, amarnos una vez más. Eres mi día y mi noche, cuando te abraza mi piel. Eres tú que enloquece cada rincón de mi ser. Quiero vivir junto a ti un amor de verdad. Ay, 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 amándote, donde estés amándote. Bueno, se los voy a leer cuando se originó los tobas. Dice, el año 1930, Mateo Escalante Bravo, persona hábil en la interpretación de instrumentos de vientos, quien en la colaboración de Leocadio Escalera Bravo fundan la comparsa de los Tobas San José para participar principalmente en la festividad minera de San José, Virgen de las Nieves, en el campamento minero. Vamos a Pinchar a ver si nos dice todo. No sé qué campamento, ¿no? En el campamento minero Colorado de Oruro. Bueno, por lo menos sabemos algo más. Y no sé, yo sé que el baile tiene varios personajes, ¿no? Eso también, si alguien sabe, me gustaría que comente, porque aquellos que siguen bailando los tobas saben muy bien qué personajes, porque en este caso se ve como una chamán, luego aquí como un guerrero, así. Hay personajes en los tobas. También decir que el ritmo de los tobas va cambiando cada vez, como en este caso, ahora ya de cantu a tobas, de ritmo cantu a tobas, va cambiando, y eso es muy importante, el folclore va cambiando, va creándose ritmos para que también la gente vaya gustando de varios géneros musicales, eso es muy importante. Qankuna llaqtamasi suyarinkichis, imaynatachus ñawripuykichis qankunapaq, chantapis yachankichis maypichus qallarikun kay tobas nin, qallarikusqa kay Oruro llaqtapi 1930, chaymanta kay kunankama tusurinku kay tobas. Chantapis nini kay qhawarisankichis kay kanman chaman layqa ninchis qhichwapi, chay kanman chanta paykuna maqanakudores nisunman, guerreros, ¿sí? Chantapis wakin runas tiyallantaq waj sutisniyuq, may yachanichu pichus kay tobaspi tusunku chaykuna yachankuman, nimunkuman cosachakanman. Chantapis kaypi qhawarini kay fraternidad mana sumaqtachu ñawirikun kay sutin, pero kay cobrasniyuq tukuy karisan chaypi. Maymantachus chay fraternidadpis qankuna riqsinkichis chay nimunkichisman cosachakanman. Chantapis kay Rosario Peredo sumaqta kirin, sumaq waqarichin ch'aqwakuta kay sinninman rimasqan cosa pacha, ¿eh? Lo que he dicho, gente, no sé qué fraternidad sea, porque aquí está el logotipo de la fraternidad, no se lee muy bien. Si ustedes conocen a la fraternidad, cuántos años tienen, comenten. Así también como he preguntado a los personajes de los tobas. También he dicho que Rosario Peredo, se ha lucido muy bien tocando el charango, como sabe hacerlo, su hermosa voz interpretando como buena maestra, y por eso las guaritas de Bolivia le tienen como en un pilar muy alto, para seguirla a ella, porque quieren ser como ella, ¿no? Ahora sí, vamos a seguir escuchando. Ay, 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 amándote, donde estés, amándote. Ay, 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 amándote, donde estés, amándote. Ay, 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 amándote, donde estés, amándote. Sobre un sueño volando, sentir el cielo en las manos, sentir tu cuerpo vibrar. Quiero que vengas conmigo, amarnos una vez más. Quiero que vengas conmigo, amarnos una vez más. Eres mi día y mi noche, cuando te abrazo mi piel. Eres tú que enloquece cada rincón de mi ser. Quiero vivir junto a ti un amor de verdad. Ay, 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 amándote, donde estés, amándote. Ay, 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 amándote, donde estés, amándote. ¿Qué puedo decir de la canción? Es de un hombre enamorado, porque el que compuso es Gastón, ¿no? La que canta ahora es una mujer, que sería una mujer enamorada de un hombre, porque es su sol, su día, su noche, su todo, su todo, absolutamente todo. Y ustedes saben muy bien lo que pienso con respecto al amor, así es que les toca comentar ¿Qué piensan ustedes de la canción? En la caja de comentarios. Porque para mí, amor, no puedo decir con una palabra, porque amor es grande. Tampoco puedo decir una cosa. ¿Cómo se puede mantener un amor? Quizás, quizás. Pero los dejo ahí. Ustedes piensen. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimun kanman uj qhari anchata khuyakun uj warmita. Kunan kay takimusan warmi anchata khuyakun uj qharita imarayku Gastón Guardia qillqarirqa uj warmiman chay nin kunan kanki p'unchay intiy kanki p'unchay kanki tutay kanki tukuy imay kanki nin uj warmita chayqa tukuy uyarinchisman kusacha kanman. Chantapis qankuna yachankichis imatachus t'ukurini kay khuyakuymanta munakuymanta qankuna t'ukurinaykichis tiyan qillqarimunaykichis tiyan kunan imarayku noqa niyman kay munakuy mana ninchismanchu noqa munakuyki chayrayku mana ninchismanchu munakuy mana yachakunchu imaraykuchus munakunchis munakullanchis kay sunqunchisman lluqsin chayraykus niykichis kunan qankuna t'ukuriychis animuychis kunan uyarinallapuni. Ay, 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 amándote, donde estés amándote, ay, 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 amándote, donde estés amándote. Ay, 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 amándote, donde estés amándote, ay, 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 amándote, donde estés amándote. Quería comentarles algo también con respecto a las tobas. Antes sí tenían las plumas todo, pero las máscaras han ido con el tiempo, pues, sacando los rostros de nuestros ancestros, ¿no? Para hacer una imagen de esa época, y es por eso que hoy en día llevan. Y hay unas máscaras maravillosas, les puedo decir, alucinantes en los tobas, de los chamanes, de cómo, y la forma de bailar, ¡buah! Eso sí que es como para ir a verlo en el carnaval de Oruro, es donde, uf, los trajes, los más hermosos trajes, los bordadores se lucen. Parece que hay un concurso, porque anteriormente cuando yo bailaba de pequeña había un concurso del mejor traje, el mejor bailarín, el mejor todo. No sé si hoy en día esa costumbre se sigue llevando, no lo sé. Hace muchos años que no bailo, entonces por eso que digo, ignoro eso. Pero les quería comentar eso, y también los tobas pueden fijarse, cada fraternidad tiene otro color, no es el mismo, cada fraternidad varía, y también en los diseños, en todo. Pero lo que más me gusta a mí, aparte de la vestimenta, la máscara, es como representar a nuestros ancestros. ¡Buah! Ahí sí. Qankuna llaqta masis yachankichis kay tusuq runas imaynatachus unay tusuq kanku ari khurusniyuq tukuy imayuq p'achankupi kaq. Imachus mana kaq kay uyan, uyan wajina, kunan waj uyatapis churakunsankuman hina imarayku yuyarikunanchispaq kay unay runas imaynachus kaq kanku hinata chayrayku churakun. Chayta qhawarinkichisman kay carnaval Orupi, kay hatun raymi, kay llaqta Orupi, kay hatun poqoy killapi tusurinku sumaqta, tukuy layata tusuykunas, chayman hina p'achakusqanku sapa uj wajina, wajina sapa fraternidadmanta, mau kikinchu, qankuna yachankichis astawan sumaq. Chantapis noqa nini huch'uy kasaspa tusuq kani, chaypi uj atipanakuq kaq, pichus sumaq tusuq, pichus sumaq p'achiyuq kaq, chayman hina pichus atipaq uj hatun imani wakichiy hap'ikuq kanku. Chayta kunan ichapis ma chayta ruwanku mana ruwanku, qankuna yachankichis chaytapis nimunkichis. Kunan qhawarinallapuni. Ahí están las máscaras como se han fijado. Ahí salen los créditos, yo quiero ver la locación. Participación especial, dice. Pero a ver si podemos leer. Chascas. Genecheru. No sé si será Chascas Genecheru o es que no lo sé. Ay, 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 amándote, donde estés amándote. Ay, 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 amándote, donde estés. Locaciones: Cañón Colorado de Oruro, Bolivia, Parque Ecológico Esjo Ujyana de Oruro, Bolivia. Así es que... Bueno, así hemos sabido dónde se ha hecho también la locación, porque la locación era muy bonita, preciosa, con los pastos secos, como decimos, ichu en quechua, a los pastos, a la paja, mejor dicho. La paja es otra, los pastos es otro, ¿no? Entonces, espero que les haya gustado. Como siempre voy a dejar el canal de Ayni Studios para que ustedes vayan a disfrutar de esta canción y sin ninguna interrupción mía, para que se vayan a suscribir, a dar like, a comentar, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Ayni Studios, porque este canal nos trae cantidad y de diversidad de folclore de Bolivia en todos sus ritmos. Y no solamente un artista, artistas que yo no conocía, que en toda mi vida, que de mi existencia no he conocido, pero he llegado a conocer gracias a Ayni Studios. Así es que es muy importante apoyar, eso es lo que quiero decir. Noqa nini llaqta kay qhawarikunchis chay ñawripuykichis maypichus ruwakun kay video, chantapis niykichis kay saqesaq kay link canalninman kay Ayni Studiosman qamkuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, dar like, dar munakuni nispaqa munaykichis tiyan, Chaskita hina apachinaykichis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun kay canaltapis. Imarayku yanapananchis tiyan, kay canalpi rikhunchis tukuy laya artistas, tukuy laya género takiykunas nisunman, chayraykus yanapana tiyan astawan qhawarinanchispaq, astawan yachananchispaq. Kay kamalla allin pachi waj video kamalla llaqtamasis.